Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ 33 awˬ tawehˉ 14. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 14. G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ yaw chehˇ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Shaˍ tiꞈ te-oˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, haˉ k'oˍ htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ. Shaˍ tiꞈ te k'o, mvuhˇ yehˬ ma htaꞈ ceh kaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Yoˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o, haˉ k'oˍ lonˉ cawˬ ve kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ hk'a leh k'awꞈ taˍ nyi k'o, awˬ hk'a leh mvuhˇ yehˬ ma hk'e le hpuiˇ hpawehꞈ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ mawˬ chehˇ-a ve, mawˬ loˆ loˆ-a ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o, a yiˇ maˇ taˍ heuˆ-e ve. Chi pa taw social media, Facebook hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, bawehˇ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve aˬ miˍ shiˍ aꞈ nyi-a leh, nawˬ kaꞈ maˇ ba k'o, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve aꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve nawˬ g'a ba piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ g'a te maˍ piˇ tuˬ maˍ laˇ ve law k'oˆ ve, g'oꞈ pa nehˉ ve naˍ riꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, jiˆ k'ai chehˇ ve law. Oˇ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la ve maˇ cawˬ mehˍ, veuˇ suhˍ k'ai ve tiˉ cawˬ ve mehˍ, awˬ yanˇ chi sho-e la ve mehˍ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi naˍ riꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ. G'oꞈ pa k'awꞈ k'uˉ-a ve ha pa liꞈ k'awꞈ nyi-a leh, teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ yehˬ baˬ k'ai ve pa taw, oˇ peuˬ-a ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a ve law vaˬ k'oˆ ve chi aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui laˬ keu dawˬ chehˇ ve laˬ hkehˇ chi ve aꞈ k'awꞈ nyi-a leh, chi ve chi ce hkuˇ-e laˇ k'o lehˬ, nawˬ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve law vaˬ k'oˆ ve naˉ, laˬ hkehˇ chi hkuˇ-a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ kaꞈ le luˬ k'ai-a laˇ k'o lehˬ, k'awꞈ dawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve ceˇ. Hpawˇ baˬ ve yehˬ miˉ ehˉ awˬ g'euˆ loꞈ la ve aꞈ nyi leh, awˬ baˬ nyi tawˆ piˇ-a leh mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ pa taw, ha pa co ba-e te laˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Eˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ, nawˬ dawˇ taˍ ve dawˇ te teˇ hpaˍ kaꞈ, ha pa hk'e le co chi mvuh mvuh hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ k'o, awˬ teˇ caˇ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e htaˇ, aˉ hteꞈ aˉ htaw teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ aˉ hteꞈ aˉ htaw awˬ chiˇ awˬ te te k'o teˇ hkui g'a shiˍ-a ve hk'e le. Aˉ hteꞈ aˉ htaw k'oˆ ve chi maˇ shiˍ maˇ yehˇ k'o peuˆ-e ve mehˍ. Nawˬ kaꞈ cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yehˇ k'o peuˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'o, oˇ liꞈ g'awˇ kuiˬ hk'oˆ lo teh ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi vuiˬ yuˬ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ g'a g'aw yuˬ ve yoˬ, g'a henˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Bvuhꞈ chehˇ ve naꞈ meuꞈ taˍ k'awꞈ nyi leh k'oˆ laˇ chehˇ ve, naꞈ meuꞈ g'uiˬ lehˬ peuˬ laˇ k'o g'awˆ baˬ laˇ ve law mehˍ. Nawˬ aꞈ yehˇ maˇ g'a laˇ k'o g'awˆ baˬ laˇ ve ceh yoˬ k'oˆ ve k'oˆ chehˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ceˇ. K'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ-a ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi-a k'o awˬ hk'aw leh, oˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ-oˬ le, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ sheˍ law vaˬ, teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ law vaˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Pehꞈ shaˍ le, hpu guˉ pi hk'aw pehꞈ shaˍ nyi-a leh nawˬ hk'a biˇ haꞈ ca g'a k'o nawˬ hk'a biˇ g'a yehˇ ve yoˬ, nawˬ maˇ ca g'a k'o leh nawˬ maˇ g'a yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'o, k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ liꞈ hpu k'oˆ-a k'awꞈ nyi-a nyi k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ g'aw leh, nawˬ ngaˬ maˇ g'aw k'o yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ-a te ve le tehꞈ, caˇ liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve ceˇ. K'o piˇ htawˆ yuˬ law k'o kaꞈ, piˇ htawˆ teh laˇ ve, heuˬ laˇ k'o jehˇ nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ, chaw yaˇ awˬ heuˬ puiˉ ve yoˬ, heuˬ laˇ k'o jehˇ k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Iˉ kaˆ dawˬ, iˉ kaˆ dawˬ ve iˉ kaˆ bawˆ k'awꞈ nyi-a nyi k'o, iˉ kaˆ bawˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˬ ve kehˬ htaˇ dawˬ ve, nawˬ ve nyi ma k'a kehˬ maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ca k'oˆ leh maˇ peuˬ naˉ, yehˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh nyi kaꞈ ca k'oˆ maˇ peuˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˆ tcuh hawˉ tcuh maˇ k'oˆ, nyi-a k'o ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, Yawˇbaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇbaˆ 33:14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ yaw chehˇ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ maˆ ve hk'aw tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, yawˇ hui lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aw ceh k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ ve le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te-o laˇ? Zaꞈ ve mvuhˇ htiˇ la ve a, zuhꞈ e k'o mvuhˇ htiˇ la ve tiˉ dawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, teˇ nyi k'awꞈ mawˇ k'ai-o ve, suh mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ a teˇ hkui teˇ piˍ neˇ la-o ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Hk'e te zuhꞈ a k'o nawˇ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, shaˍ tiꞈ te le, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te-o, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ ve shaˍ tiꞈ g'a taˍ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'a biˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ ceh k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 19, awˬ tawehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Mvuhˇ naw ma lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'aˬ ma hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yawˇ hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'aˬ ma hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ nyi teˇ nyi lehˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ nu ve teˇ haˉ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha te taˍ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi cawˬ k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi cawˬ tuˬ sheˍ. Yaꞈ puiˉ cawˬ k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ haˉ cawˬ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi chi htaꞈ yuˬ tiˍ-a maˇ g'a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi kaꞈ yuˬ tiˍ-a maˇ g'a. Yaꞈ nyi cawˬ ve, shawˉ pawˍ cawˬ ve, yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ ve, shawˉ pawˍ haˉ cawˬ ve yuˬ tiˍ maˇ g'a. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la chehˇ le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 12:1 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ na ha lehˬ k'a te chehˇ-oˆ, te gaˇ ve hk'e te-oˆ. Nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, nawˬ chehˇ maˇ pehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh tuˬ ve, oˇ htaˇ gaˬ k'o nawˬ ve awˬ to jeꞈ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ e tuˬ ve tuˬ ve tehꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 12:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui ve awˬ to jeꞈ hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ kaˍ lehˉ lo hk'a biˇ cawˬ ve, k'ai chehˇ-oˬ ve, k'ai chehˇ-oˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi leh tuˬ ve, mehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to chi hawehˆ caˇ e tuˬ ve, pfuhˇ tiˍ caˇ e tuˬ ve, miˬguiˬ hk'aw luˬ e tuˬ ve, taˇ dawˇ taˇ ca dawˇ uiˍ chehˇ le awˬ to aꞈ. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peuˬ g'a teh baˬ tuˬ ve, mawˇ a laˇ k'o nawˬ maˇ naˍ paw maˇ kaˇ-oˬ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve, yaˇ miˇ ma geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma k'aꞈ mehˇ tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui sheˉ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˇ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yaˍkoˆ liꞈ 4:14 hk'aw lo k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ shaˉ hk'e ceh hpehꞈ ve, suhˉ ve maˍ veˆ hk'e ceh hpehꞈ ve, aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve, hk'e pa taw awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chi hk'e ceh hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ k'oˆ k'o, neˇ miˬ nyaˇ pyaˆ k'oˆ ve naˉ taˇ vaˇ k'o mawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˉ-oˬ ve, yaꞈ nyi k'o mawˬ ve, shawˉ pawˍ k'o maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ chaw yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ yeˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ to maˇ yeˬ. Chi pa taw leh shaˍ tiꞈ te, nawˬ tehꞈ iˉ chehˇ kaꞈ nawˬ aꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve uˉ suhˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve aꞈ nawˬ taˇ te. Shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve aꞈ nawˬ taˇ te. Nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ceh dawˇ nyi leh te tuˬ loˍ ve. Nawˬ hk'aˬ ma ca keu hk'aˬ ma shaw hpoˆ a kaꞈ nawˬ awˬ to awˬ leh meuˇ g'aꞈ awˬ hk'aˇ caˇ pfuhˇ tiˍ caˇ ve hk'aw ceh peuˬ k'ai tuˬ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, tehˉ tuˬ ve aꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Yuˬ k'ai g'a tuˬ ve aꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 3 te leh 35 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, maꞈ hpehꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, miˬ hiˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, lehˬ mvuhˇ haw meuˆ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve, chaw chawˇ chaw tiˇ pehˍ daꞈ ve, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve aꞈ nyi a k'o, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hpehꞈ ve awˬ co-e teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi yehˇ gaˬ la peuˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yehˬ miˉ hpeꞈ lo chehˇ taˍ peuˬ ve mehˍ, gaˬ e la ve yoˬ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ e yoˬ mehˍ. Nawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ la yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ gaˇ leh maꞈ tiˉ te chehˇ ve, meuꞈ la dawˇ ve awˬ pa taw leh g'aˇ hteꞈ ca shaw hpoˆ chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ chehˇ ve leh, leuˉ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te ngaˬ hui htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo awˬ yanˇ piˇ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, suhˆ hpaꞈ piˍ piˍ a k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ, hpehꞈ la mehˍ, awˬ caꞈ k'awꞈ caꞈ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ goˇ ve mvuhˇ yeˬ ve hk'e te cawˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te htaˇ hehꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ te-oˬ le. 22 hkawˇ teˇ hkawˇ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, tawˇ naˉ ve shehˆ ngaˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, aˉ nyi htaˇ awˬ pon maˇ heˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ, yaꞈ nyi awˬ pon, chi teˇ hkui awˬ pon, teˇ nyi le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve awˬ lawn tawˇ naˉ leh 16 teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, hk'a hpehꞈ la ve hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ loˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le te chehˇ loˬ. G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ cawˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ loˬ. G'uiˬsha gu tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu loˬ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve shaˍ tiꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ tanˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, teˇ nyi ma g'a te g'a k'ai laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ lawn hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ ve yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ pehˍ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, yonˍ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh naˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awehˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ coˆ gaˇ coˆ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. hk'oˆ gaˬ la ve htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ ve dawˇ maˇ k'ai ve htawˇ, ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ htaꞈ hk'a gaˬ hk'a suh ceh hk'a suh ngaˬ k'ai yoˬ. Haꞈ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve lo hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ ve htawˇ maˇ k'ai ve htawˇ, ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ, k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ htaꞈ hk'a gaˬ hk'a suh ceh hk'a suh ngaˬ k'ai yoˬ. Haꞈ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ve maˇ k'oˆ,